Selamat datang kembali di channel Rizky Sajalah, podcast cerita novel yang bikin kamu baper ke ubun-ubun. Oke, kali ini saya akan bawakan cerita baru dikutip dari novel karya Dwi Tasari yang berjudul Setelah Kamu Pergi. Awalnya kenapa aku angkat cerita novel ini? Karena aku jatuh cinta sih pada kutipan bab pertamanya. Di sana si Dwi Tasari tulis, "Untukmu yang pernah terlalu sayang hingga terlalu terluka. Percayalah, cinta yang terlalu akan menyakitimu dengan sakit yang terlalu." Waduh, udah panas dingin nih kalau ngobrolin soal cinta-cintaan. Oke, tanpa berlama-lama, semoga menginspirasi dan selamat mendengarkan. Yang paling kucinta dan kubenci darimu. Aku tidak mengerti arti tatapanmu, cara ekor matamu mengikuti setiap gerak-geriku. Kamu tersenyum ke arahku dengan senyum yang sulit aku pahami. Dan tiba-tiba aku benci kepada diriku sendiri yang selalu canggung setiap berada di dekatmu. Seringkali ku atur helaan nafasku agar bisa bekerja sama dengan detak jantungku, juga berkompromi dengan suhu tubuhku. Semua terasa begitu aneh, terutama ketika mata setengah sipitmu terus menatapku ramah, memenjarakan aku dalam kebingungan tanpa jawaban, membuat aku semakin sering bertanya dalam hati, apa maksud semua ini? Tidak. Tentu saja ini bukan apa-apa. Karena pria dengan logat sangat bengkulu, berkulit putih, berambut cepat, dan lebih mirip Shinichi Kudo dalam serial detektif Conan sepertimu tentu memiliki banyak target perempuan. Jadi, aku tak perlu menyimpan perhatian lebih pada caramu membuatku terdiam dan canggung. Sekali-kali tidak perlu aku berikan perhatian lebih kepadamu. Namun logikaku menolak. Hatiku ingin terus menomorsatukanmu. Apalagi saat kamu bisikan banyak candaan di telingaku dan aku tertawa kegirangan saat itu. Leluconmu dipadu dengan cara bicara yang lucu telah membuatku mudah menerima hadirmu dalam hari-hariku. Dan kemudian tiba-tiba aku terbiasa pada hadirmu, pada caramu membuatku nyaman, pada caramu menyebut namaku, pada tatapan matamu yang selalu menunjukkan banyak arti, pada senyummu yang entah mengapa bisa membuatku terpaku, pada pipimu yang menggembul ketika aku tidak memedulikan omonganmu, pada ucapanmu yang mampu mendiamkan cerewetku. Tiba-tiba aku terbiasa pada segalanya, sampai aku tak mampu mendeskripsikan perasaan ini. Karena ya begitu singkat perkenalan kita, dan begitu singkat pula perasaan teman biasa itu berubah. Begitu cepat jugakah jika aku mengartikan segalanya adalah cinta? Setiap kali namamu muncul di layar ponselku, aku merasa ketenangan serta kesenangan yang tidak mampu ditawarkan siapapun. Setiap kali kamu menjanjikan pertemuan, sepulang dari bertemu denganmu, selalu ada kesan baru yang muncul di kepalaku. Jika ini cinta, salahkah segala yang singkat ini membuatku terpana tanpa sebab? Setelah beberapa pertemuan, kini hanya kamulah yang berdiam di kepala dan hatiku. Bisakah kamu bantu aku memahami semua saat yang kurasakan selalu saja menimbulkan tanya? Aku tidak bisa mengartikan semua. Ketika malam-malamku terasa lain jika kamu tidak menelponku. Aku merasa benci kepada diriku sendiri, harus bergantung pada setiap pesan singkat yang kamu kirimkan. Aku benci kepadamu yang membuatku bergantung pada segala kenyamanan kita. Bolehkah aku artikan perasaan ini adalah cinta? Kamu datang mengetuk hatiku yang sepi dengan kelembutan yang masih belum bisa aku pahami. Aku masih meraba-raba siapa dirimu, apa maksud dan tujuan kamu. Aku masih mencari apa arti dari yang kita jalani selama ini. Hingga aku berhenti pada jawaban yang sebenarnya aku benci. Kenyataannya, aku jatuh cinta kepadamu dan jemarimu mengizinkan aku untuk masuk ke duniamu.
dan matamu memintaku hadir dalam hari-harimu. Namun, sekali lagi, aku benci terus merasa seperti ini. Aku benci pada rasa takut ditinggalkan. Aku benci pada apapun yang kamu tawarkan dan perkenalkan karena segalanya selalu berhasil menimbulkan kenyamanan. Aku benci kepada diriku sendiri saat kecanggungan itu hadir. Dan aku hanya mampu membisu saat pelukmu berhasil mendiamkan tangisku. Aku benci menerima kenyataan bahwa kamu berhasil membuatku jatuh cinta. Padahal aku bukan gadis yang semudah itu menerima siapapun yang masuk ke hatiku. Aku benci menyadari bahwa kini kamu sudah menjadi pemilik hatiku. Kamu terdiam di sini, hingga apapun yang kamu lakukan bisa membuatku jatuh hati. Tetaplah seperti ini. Tetaplah di sini. Jangan pernah pergi. Karena harapku kepadamu kini terlalu tinggi. Hari-hari yang kulewati bersamamu telah menyimpan banyak kehangatan yang membuatku ingin kamu tetap tinggal. Dan kini aku mulai terbiasa pada hadirmu, pada kedekatan kita, pada caramu menyebut namaku, pada pelukmu yang selalu berhasil menghangatkanku. Aku terbiasa pada langkah-langkah kecil kita yang pelan tapi pasti, pada langkah yang seakan terarah, pada perbincangan yang terulang tapi tetap menyenangkan. Aku terbiasa pada genggaman tanganmu yang punya kekuatan untuk menenangkan kemarahanku. Kehadiranmu menawarkan hal-hal baru dalam hidupku. Kamu bimbing pula aku ke dalam duniamu, ke dalam cakrawala di matamu, yang membuatku ingin terus memandang ke sana. Erat kamu pegang jemariku, mengisi celah-celah jarak di antara jari-jariku, membawaku ke tempat tertinggi agar kita siap melompat. Kedua sayap telah kamu sematkan di punggungku dan sebentar lagi kita akan terbang bersama. Dengan tenaga yang setengah serta terengah-engah, aku sempat kecewa pada diriku sendiri karena penerbangan kita tentu akan gagal. Namun, kamu meyakinkan aku bahwa perbedaan kita tidak akan mengakhiri segalanya. Perbedaan kita tidak akan menghentikan apa yang telah kita bangun. Perbedaan kita tidak akan mampu merusak mimpi-mimpi yang telah kita rencanakan. Perbedaan kita tidak akan membuat kamu pergi. Dan aku mengangguk pelan. Kata-kata yang membuatku yakin itu turut menjaga energiku untuk tetap menjalani apa yang telah kita usahakan selama ini. Kuhela nafas sekali lagi. Aku siap terbang bersamamu. Kini, tanganmu menggenggam tanganku. Sekali lagi, dengan kekuatan yang semakin membuat aku percaya akan cinta yang kita punya. Kita berlari sekencang mungkin, mengepakkan sayap kita berdua, hingga aku dan kamu sama-sama melambung di udara. Dan ketinggian yang tidak mampu aku perkirakan ini, kamu terus bercerita tentang banyak hal. Membisikkan rencana-rencanamu untuk memperkenalkan aku kepada orang tuamu, kepada temanmu, kepada siapapun yang berada di dekatmu. Aku tersenyum saat itu. Tidak sabar menunggu hari-hari itu. Tidak sabar bertemu dengan orang-orang baru yang berada di duniamu. Dalam kepakan sayap tertinggi, kamu memanggil namaku dengan ucapan kecil, yang teduh, yang hangat, yang manis, hingga aku tergoda untuk tidak meminta turun. Aku terpana oleh pemandangan di bawah yang begitu indah. Aku tidak meminta untuk turun karena betapa nyamannya berada di atas bersamamu. Betapa menyenangkannya berada di ketinggian bersamamu. Semua berjalan begitu saja, hingga aku berada di puncak kenyamanan. Hingga aku merasa sudah berada di titik takut kehilangan kamu. Hingga aku beranggapan bahwa kamu tidak akan meninggalkan kebahagiaan kita. Aku begitu percaya kepadamu dan melupakan setiap bisikan busuk yang mengatakan kamu pecundang. Aku menggeleng kuat setiap kali orang lain bilang kamu pendusta. Hanya aku yang tahu sosokmu. Mereka tidak tahu apa-apa tentang kamu. Aku begitu menyimpan harap kepadamu, memupuk tinggi mimpi-mimpi kita, menaruh kepercayaan pada rencana-rencana yang telah kita bangun. Aku berada di puncak tertinggi dalam mencintai, hingga aku tak sadar tanganmu telah mendorong aku ke bawah, memotong sayapku setengah, dan aku tersentak saat kita mulai berjalan tak tentu arah. Begitu mudah kamu ajak aku terbang bersamamu. Semudah itu juga
Kamu paksa aku jatuh lagi. Sudah banyak keindahan yang kita lihat di atas, lalu kamu paksa aku turun di padang gersang tanpa mata air. Aku berjalan sendirian di sana dan tidak menemukan kamu di sampingku. Yang aku temukan hanyalah segala perbedaan yang aneh darimu. Kamu tidak lagi semanis dulu, tidak lagi sehangat dulu, dan tak lagi semenyenangkan dulu. Kita mulai berjalan sendiri-sendiri. Kamu menghilang tanpa kabar, dan segala berubah begitu singkat, sesingkat perkenalan kita. Aku tidak tahu apa maksud kamu, apa tujuanmu mengajakku terbang tinggi dan menghempaskan aku tanpa hati. Seakan aku tidak memberi kesan apapun dalam hari-harimu, seakan aku tidak berarti bagi duniamu. Aku tidak tahu mengapa kamu seperti ini, melepasku pergi saat aku sedang sangat mencintaimu.